بسم الله الرحمن الرحيم. Еш йолу Ӏамал дукха а йоцуш, и деш долу хӀума кӀезиг долуш, цунах хуьлуш болу мел дукха а болуш долу хӀуманах цхьа хӀума ду тезета вахар а, тезетахь делла долчу адаман тӀехь докъа ламаз дар а, докъа ламаз динчул тӀаьхьа и адам кешнашка дӀадуллучу хенахь цуьнца цхьаьна кешнашка вахар. Абу ХӀурайрас, Дела реза хуьлда цунна, дийцина, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «من شهد الجنازة حتى يصلي فله قيراط». Тезета а вахана, оцу делла долчу адаман тӀехь докъа ламаз даллалц, ша докъа ламаз деш, оцу адаман тӀехь докъа ламаз деш, докъа ламаз даллалц цигахь Ӏийначунна къират олуш болу лам санна мел хир бу цунна, я къират хир ду цунна, хир бу цунна аьлла цо, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Къират бохург хӀун ду, жимма тӀаьхьа дуьйцур ду вай. «ومن شهدها حتى تدفن كان له قيراطان», аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха ламаз даллалц ша цунна тӀехь ламаз деш, хӀетталц тезетахь Ӏийначунна къират, цхьа къират хир ду цунна, хир бу цунна, и кешнашка и дакъа дӀадолла ваханчунна, цуьнца цхьаьна, цунна ши къират хир бу цунна, аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. قيل, цуьнга хаьттина тӀаккха: «وما القيراطان؟» И ши къират бохург я цхьа къират бохург, и хӀун ду иза? Цунна и хир бу бохуш берг хӀун бу иза? ХӀун маьӀна ду цуьнан аьлчи, قال, Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «مثل الجبلين العظيمين». Боккха ши лам санна мел бу иза, аьлла цо. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла хӀокху хьадисехь, тезета а вахана цхьа бусулба адам деллачу стаг велахь а, зуда елахь а, цу тезетахь цунна тӀехь докъа ламаз динчунна цхьаъ боккха лам санна дукха мел хир бу цунна. Ткъа и адам, и делла долу адам дӀадолла кешнашка ваханчунна, и дӀадоллалц цигахь Ӏийначунна боккха шиъ лам санна мел хир бу цунна, аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀара хьадис имам Бухарис дийцина ду. Имам Муслим дийцинчу хьадисехь деана ду: «من صلى على جنازة ولم يتبعها فله قيراط», аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Делла долчу адаман тӀехь, бусулба зудчунна я стагана тӀехь ламаз дина, цуьнца и дӀадуллучу хенахь кешнашка ца ваханчунна цхьа лам мел бу цунна, цхьа лам санна мел бу цунна, аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. «فإن تبعها فله قيراطان». Нагахь санна иза цуьнца кешнашка водахь, цунна шиъ лам санна мел бу, аьлла цуьнга. قيل: «وما القيراطان؟» Хаьттина цуьнга тӀаккха, и лам бохург хӀун ду, и къират бохург хӀун ду аьлла хаттар дичи, قال, цо аьлла тӀаккха: «أصغرهما مثل أحد». Оцу шиннах, оцу шина ломах уггар жиманиг Ухьуд лам санна бу, аьлла цо. Ухьуд лам иза Мединатехь, Мединат йистехь болу боккха лам бу иза, Мединате ваханчунна, хьаьж дан ваханчунна, Ӏумрате ваханчунна гина лам бу иза, мел боккха лам бу, тӀулгий чӀогӀа боккха лам бу иза. И докъа ламаз дина, тӀаккха и докъа ламаз динчул тӀаьхьа кешнашка и дакъа дӀадоллалц цига ваханчунна шиъ боккха лам санна мел хир бу цунна, цаьршиннах уггар кӀезиг берг Ухьуд лам санна а хир бу, аьлла цо. ТӀаккха Муслим дийцинчу кхечу хьадисехь деана ду, Ибн Ӏумаре, Дела реза хуьлда цунна, аьлла хиллера аьлла цхьаммо. Абу ХӀурайрас дуьйцуш ма ду, шена Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, хезнера бохуш: «من تبع جنازة فله قيراط من الأجر». Дакъа дӀадуллучу хенахь, и дӀадоллалц цига кешнашка ваханчунна боккха лам санна мел хир бу цунна, аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш шена хезнера бохуш, Абу ХӀурайра ма ву, Дела реза хуьлда цунна, дуьйцуш аьлла. И билггал и хӀума шена хаархьама, и довзархьама, иштта Абу ХӀурайрас дуьйцуш ду аьлла цхьана кхечо шега дийцичи, Ӏайша йолче цхьаъ вахийтина хилла Ибн Ӏумара, Дела реза хуьлда цунна, цу хӀуманах лаьцна цуьнга хаттийта. ТӀаккха Ӏайшас и Абу ХӀурайрас аьлла хилларг Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, аьллера аьлла, бакъдина тӀетодина иза. ТӀаккха Ибн Ӏумара аьлла, Дела реза хуьлда цунна: «Ма дукха лаьмнаш дӀадахийтина-кх вай, ма дукха лаьмнаш довлийтина-кх вай», аьлла цо. И хӀума шена ца хаарна, и хьадис шена хезна ца хиларна, бусулба нах царна тӀехь ламаз дан а, уьш дӀабохка а вахаза висина ша, ма дукха лаьмнаш довлийтина-кх ша аьлла, халахетта Ибн Ӏумара иштта и дешнаш аьлла. ХӀокхо гойту вайна тезета вахар а, тезетахь оцу велла волчу бусулба стагана я зудчунна тӀехь докъа ламаз дар а, тӀаккха иза кешнашка дӀаволла вахар а мел мелехь хӀума ду, мел деза ду. Уггар жиманиг, Ухьуд санна а болуш, боккха ши лам санна мела хуьлуш хилча, оццул беза, оццул дукха мела хуьлуш хилча, и еш йолу Ӏамал, дукха Ӏамал яц иза, мел дукха Ӏийча а, эха дийнахь а Ӏийр вац иштта Ӏамал еш верг я иштта и хӀума дан гӀерташ верг. Цул совнаха бусулба нахана вовшашна юкъахь уьйр хилар, уьйр латтор а ду цуьнца, и доцурш дуккха а пайданаш ду цу гӀуллакхаца, цу балхаца, цундела шен ницкъ кхочучу кепара бусулба нехан дикане а, воне а, къаьсттина тезета вон тӀедеача, оцу бух биссина болчу гергарчеран дог оьцуш, царна собарца доӀа а деш, церан веллачунна гечдар доьхуш, тезета ваха а хьажа веза бусулба стаг, ламаз дан а хьажа веза, докъа ламаз бусулба нахаца цхьаьна, тӀаккха и делла долу адам, бусулба адам кешнашка дӀадолла ваха хьажа веза. هذا وصلى الله وسلم على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.